ngai ve mi aw hi ceu maw minung hi ka si ko timi keimah le keimah kai fiannak te a simi Bible cacang hmang in khati khat tlawmpal te chim ruah kan duh hna um. Zei dang hlan ah Bible cara ka van rel hmasa lai. Zalei na nih he ruah ti ding ah Bible ca kai thim ding mi cu kuat khat Timote dal ruk relnak pasarih pariat si le ka van rel colh lai. Timote kuat khat dal ruk relnak pasarih pariat. Zeidah vawlei ah hin kan hun i chuahpi? Zeidah vawlei ah hin kan hun i chuahpi? Zeihmanh kan i chuahpi lo. Cu bantuk in hi vawlei in kan kal tik zongah zeihmanh kan i kalpi kho lai lo. Cucaah cun rawl le fenh-eih kan ngeih ahcun cucu kan i zat awk a si ko. Makati le Job dal khatnak chungah khin a hme pakul pakhat ah Job nih a rak chim vemi hi vawlei cungah zeihmanh lo ka rak chuak timi a rak chim vemi te ka van rel ṭhan lai. Job dal khat relnak pakul pakhat. Cun aa thawh i, Ka nupa chungin taklawng in ka chuak i taklawng in ka kir ṭhan lai. Bawipa nih a ka pek i Bawipa nih a lak ṭhan. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh, tiah a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thar thluachuahnak kan pekpiak seh. Amen. Khakha Job nih a chimmi le hika hin Timote chungah kan hmuhmi cu an si. Mah kha nih a van langhtermi cu minung hi vawleicung kan nun chungah hin zeihmanh kan rak si lo zia. Hi vawlei chungah kan nun chungah hin duhfah hakkauh te hna in pumsa duhnak te hna in cun tinhmi nganpi he hi vawlei cungah nuamsaknak ding caah tiin kan rak kan kawl hawlmi vialte hna hi ni ni zumtu nang le kei nih kan fian awk a simi le hi vawlei cungah hin kan nih cu kan chuah taklawng kan chuah bantuk kan kir taklawng a kir ṭhan ding kan si ko caah kalpi khawh ding zeihmanh kan neih lo caah hin Cu ruangah cun hi vawlei tu ah hin kan herhmi hi vawlei cung kan nun chungah kan herh bikmi Pathian duhning nun le cu kan nun chung hi vawlei cung i kan nun chung te ah cun duhfah kauhnak tampi lungret eh, thinlung a pe loin kan ei tawk te kan thilpuan kan hruk kan hruk ei mi tawk te hin nung ko cu te cu um ko vawlei cungah hin ahohmanh sau kan nun lai lo caah a nung thai ding kan um lai lo caah kan kal tik zongah Job nih taklawng a chuah i taklawng in ka kal ṭhan lai ti ai fian bantukin i fiang hna seh ti kha cathar chung zongah khan a thar in Timote ah hin ka van hmuh ṭhan. Cucucu tuzan le ah hin kan dihlak ruat ṭi hna usih ti ka duh. Keimah zong na ruat ning, nanmah zong na ruat ve uh ti kha ka duhmi si. A ruang cu hi vawlei cungah hin khuaruat loin hi vawlei cungah hin khoika in dah ka chuah i aho nih dah a ka chuahter i aho dah a ka semter i khoika in dah ka chuah i hi vawlei cungah hin ni ni khat caan khat khat cu ka thi te lai i khoika dah ka kal lai timi hi minung pakhat a simi paoh nih kan ruah hrimhrim ding a si. Kan hngalh hrimhrim ding le kan tuak hrimhrim ding a si. Cucu a biapi tukmi an si. A ruang cu nihin ni ah vawlei cungah hin minung a si ko nain zeidang kong ah a fim ngai ko nain zeidang kong ah khua a tuak ngai ko nain zungzal nunnak hi vawlei cung in a nung thai ding kan si lo caah hi pin le zeidah ka nun awk a si khoika dah ka kal ti lai timi siaherh lomi a tuak lomi a hngal lomi tampi kan um caah hi kong hi a thar tein i theihter ṭhan ah a herh tuk in ka ruah caah khan ka van chim ṭhanmi a si. Le pakhatnak ah tette khan ka duhmi cu kei zong hi vawlei cungah hin hlan lio ka rak nun ning le hlan lio ka rak sining he tahchun ahcun hi Baibal ca nih a rak chimmi kha thuk piin ka nunnak in ka rak tep kho lo i zeitilah ka rak hngal lo hei ti ko nih ka rak zum lo ti zong hei ti ko nih a ruang cu hi vawlei cungah hin ka thi te lai ti kha ka chim ve tawn ko nain ka chim bantukin ka kan chim bantukin ka thinlung nih a cohlang taktak lo. Ka rak ruat taktak lo. Hi vawleicung hin a thi te ding in tar hnu pi kum 80 kum 90 hnu lo ahcun ka va thi te lai timi cio lawng khi khi nai te ah thihnak hi ka pawng ah um ko timi ruat duh loin hngal duh loin lam hlapi um rih ko kei cu lam nai te ah ka um rih ko thihnak hi cu kai hlat tuk kei cu kum 30 kum 40 lawng ka si rih ko caah hi vawlei cung hi kum 40 kum 50 hmanh ka nung ko rih la timi hnabeiseinak nganpi he thihnak kong kha ka rak ruat duh lo. Khakha keimah lawng ka sala ti ka zum lo. Minung tampi an si cio ṭheo lai. Kha a taktak in ka van ton tikah hihi Bible ca hi nihin ni ah hin ka nunnak dihlak in hihi cu ka fian cang caah a fiang lomi hna caah hin zeitel ṭhathnemnak um hnga maw tiah ka van rel ṭhannak a si. Zeicahtiah keimah zong sizung chung ka um lio ah hin zei khua dah ka ruah ti ahcun atu lio ka nunnak ah hin thih le nun ri ah ka va um ko. Atu bantuk i caan ka hman cuahmah lio ah hin dam ti loin hei thi thai ding law ti hi ka ruat. Le ka van chim tikah hin phorhlawt romkainak si loin ka va chim duhmi te kha na van ka theih piak na ding kha na van ka theih thiam piak lai. Bawipa nih a ka zaangfah i nupi fate a ka pek. Fa pali ka nei. Cun cu hlan ah cun sushi rak ṭuan mi ka si caah kan chungkhur khar i America ram ah hin Bawipa thawng in hei ti ko sih. Khi Bawipa kan thinlung dihlak ka Bible chan kho lo hmanh ah hi vawlei cungah hin kan nun chung cu hlan ah cun har kan harsa ko nain cu tuk tiang harsa e um cang si lem lo. Sushi dawr sushi ṭuanmi kan si. Sushi dawr kan nei. Cun motor zong Bawipa nih bill a ka a ka pek piak dih i bill zong motor bill nei nei kan nei ti lo hei ti ko sih. Inn zong kan nei cang. Motor ka duh taktak mi Lincoln Aviator timi ṭha taktak mi kai cawk ṭhan. A bil phei tik le bang ahcun zei khi ting khat reng lo tiang hmanh khi phei ding khi si. Tluk in a man fak ve kai cawk. Keimah sining cun ti hawi cu ka lo lo nain ka lung te cun ti kai nu mai ko ka dirhmun ti kha. Asinain kha vialte ka rak in hnangampi mi le ka lungthli te ka rak i chuan ngaimi kha ka motor ka truck pi hna hi ai dawh bak mi si ka uar bak mi kan nu zong nih hin na thi ti ka thlak te la ka ti tawn capo biatak in oh kan nu zong a ka ti cu na thi tik cu ruak kuang hau lo cu na truck chungah hin na ke kan chia la le na truck ding te kan phum te ko la tikin capo na ka ti tawn tluk in ka truck hi ka uar ve mi si Mak tluk i ka duh ka uarmi hna ka mawṭaw, a nuam ka timi ka chungkhar, ka biachim ka holh rel zongah mi sin ka cawlcangh zongah keimah ai ti vemi. Keimah nak upa pi pipi nak hmanh in a tuih cung tampi a ngeimi si ai ti vemi ka si. Tluk cun Laipa ai ti vemi ka si. Sihmanhsehlaw kha bantuk lungput nganpi he a um cu amah nih keimah kha thihnak lei zong ka caan zeitik hmanh a dong te rua la lo vawlei cungah hin hi vialte hi a lo zei ka ti la ka pum hi a lo te rua la lo a thi te rua la lo ka thi zong ha an rawk lo kin ka lo zong an rawk la lo hi ti bantuk in ka ruahnak vialte kha a hmaan lo zia kha taktak ka van ton ka van ton tikah Sizung chung ka um lio i ka ruahmi zeidah a si? Atuan thi ning law kai kalpi ding zeidah a si ti kha fiang tein ka khi a lang ka thinlung chungah. Atu an thi ding law an ka ṭap ding zong ṭha tein fiang tein ka theih. Ka angki ka khawt lak a ṭha bik an hei lak hnga. Cute cun a hei ka thuamh hnga i ke ka den lak a ṭha bik a hei ka den hnga i cuticun vawlei tangah an ka phum ko lai. Maka pin cu zeihmanh ken awk um lo. Ka motor sa kan kho la maw kan kho la. Ka lungthli ka rak uanmi kin chung thilri te kai ken kho hna le maw? Ken kho hlah. Kai bochanmi hna cu teh. Cu hna cu an ka chanh kho maw? Chanh kho fawn hlah. Ka nunnak ka chanh kho lo. Kha cuti si ah hi vawlei cungah hin Job nih Ka nupa chung taklawng ka chuak. Taklawng ka chuah bantuk in taklawng ka kir ṭhan lai a timi hi a hmaan ko lo maw? Ka ca cu a hmaan tuk te. A hmaan bak. El awk mu. Ke cu ka fiang bak. Cucu hi vawlei cung ka chuah ri in ka thih ri ti karlak chungah hin zeitindah ka cawl cangh lai timi kha fiang tein ka hngalh cang. A hlan cun ka chuah ri in ka thih ri karlak ah hin ka nun chung zeitindah ka cawlcangh lai timi kha ka rak fiang lo. Nihin ni ah cun zeitindah ka cawlcangh lai ti ka fiang cang. Ka thih tik tiang ah khin zeihmanh hi vawlei cungah hin heh ka kawl ka hawlmi ka ken ka retmi Thazaang ka pekmi, caan ka pekmi hi vialte hi zeihmanh lo pei an si cang lai hi ti kha atu fiang ti ka hngalh. Caan ka rak pekmi mihi ka tuah lai, mihi ka tuah lai, mihi ka tuah lai tiah ka rak i tinhmi vialte ka palen vialte zeihmanh lo si ka theih. Kha chungah palen ah ka rak telh ve lomi Bawipa cah zeitindah ka nun lai, Bawipa cah cun hitihin kar ka hlang cang lai tiah ka rak ka palen chung ka rak chiah lomi, ka schedule chungah ka rak chiah lomi atu tu cu makha tu kha chiah a hau cang ti kha fiang ti ka hngalh. Cu hodot forhfial kan duh hna. Hi vawlei cungah hin aw na suai cuahmah mi na plan na schedule kha makha chungah na telh lo sual si cun Bawipa hi pakhatnak ah chia lo kan duh piak. Hi vawlei cung in na kal lai ding kong hi pakhatnak ah chia la kan theih thei la kan duh piak. Cuti lo a si i keimah bantukin na ruah sual si ahcun kei cu Pathian a ka zaangfah i thihnak a ka phakter lo. Thihnak phak hlan ah a ka chanhchuah, a ka zaangfah. Bawipa cung kai lawm. Asinain thihnak tiang kan nunnak nih rak pha selaw Hi vialte ka ca a rak herh tukmi, ka rak hngalh lo, ka rak tuak lomi kha tuaknak caan ka va nei ti hnga lo va si kaw zeidah ka ton hnga? Zeidah Pathian sinah ka chim hnga? A taktak ka bia he tlawmpal te van pial deuh si lo. Zeidah ka chim tu ti ahcun Pathian nih hi vawlei cung hin nang le kei hi man lo tein khamhnak in kan pek. Man lo tein sihmanhsehlaw hihi kan nun chung ah cun man lo ti si. Kan thi hnu cun a man in kan hal lai. Mah fiang tein theih. Bawipa nih khamhnak in man lo in kan pek kan nun chung caah. Sihmanhsehlaw kan thi tikah cun Bawipa nih man in kan hal lai. Mi philh lo bak ding si. Cun tuzaan ah ka hin Timote ah fiang tein a ṭialmi kha ka van relmi kha. Zeidah vawlei ah hin kan hun i chuahpi? Zeihmanh kan i chuahpi lo. Kha zeihmanh kan i chuahpi tak mi maw? Ka nupa chung ka chuah lio zei ka ken cucu ka ken tangka ka ken a timi kan um maw? Hohmanh kan um lai lo. Taklawng bak taklawng bak kan chuak. Cu bantuk in hi vawlei in kan kal tik zongah zeihmanh kan i kalpi kho lai lo. Kan kal tik zeihmanh kan kalpi kho lai maw? Kalpi kho lai. Kan hruk eihmi kan hni kan puan hmanh hi thlan i an kan vui chihmi kan hni kan puan hmanh hi kan kalpi kho la lo. Mah kha vawlei ah khan a ciam la, a tang la. Kan thlarau hnipuan cu a dang si te ko lai. Thlan chung an vui chihmi lai khot, lai puan, na ka den ṭha ṭha kha kha na thlarau na nunnak ding caah thil thuam pakhat hmanh an si lo. Thlan ah kan na ciamhpi lai. Cucaah cun rawl le fenh kan i ngeih kan ngeih ahcun cucu kan i zat awk a si ko. Hi Bible caṭialtu nih hin minung kan nunnak a fiang tuk in mah hin a chim. Ziah mi Bible caṭialtu hi a duh va fak lo ve. Ziah vawlei cu kan nun chungah kan herh ve mi kan i nuamhnak ding ca kan hnangamnak ding ca a va tling lo ve kan ti khawh men. Bible nih cun nang lak i kan nunnak hi a tawi pacik tiah in a kan tahchunh caah a si. Hmun dang ka dang ah Bible nih ti kan nunnak pangpar bantuk zinglei i a hong par zanlei a uaimi pangpar bantuk thladem bantuk tikhu bantuk cikhat te hong lang hong ṭian ṭhanmi mi khi ceu ah khin kan nunnak hin kan tahchunh caah a si. Cutluk i a tawimi caan chung ti cu a lengmi nan si caah kan si caah hin nan ei khim te le nan fat eimi te kha za ko. A ruang cu kan umnak vawlei ah hin a um peng ding khualtlawng bantuk in a caam sau a caam ti lo ding a kal cuahmah mi kan si caah a si. Kha nang lak i teh na khualam ka dah na phak? Ai thawhka mi cu zeidah ka tahchunh lai? Ngakchia kan ti hna lai. Ngakchia chuakka cu khualam vawlei cungah khualam ai thawk ai thawk kan si. Asinain ni ni ah kum 40, kum 50 cu kan khualam hi canceu in a reng lo deuh kan kal cang. Sam chung ah zeiti kha kum 70 kum 80 kan minung kan nun caan. Macun kan van zuh si ahcun kum 50 kum 60 kum 70 cu zanlei ni nem nitlak lai khua caan ah kan khual lam cu a kal cuahmah ve cang ti kha kan fian awk si. Cuah cun Hi hiti a tawimi te caan karlak i khualtlawng pa bantukin kan kal cuahmah lio caan ah hin hawidawt na duh fak tuk hlah. Tam tuk khua duh hlah. Tinhmi tampi ngei hlah. Nai phurh kho lai lo. Nai phurh khomi cu zeidah si lai? Na zumhnak phat lo nai phurh khawh lai. Zeidang zei na phurh kho ding um lai lo. Kai phurh kho ding um lai lo. Cun hi vawlei cungah hin duh fak hlah u ti hi Bible nih a kan fial peng. Nan duh fak hlah u. Pathian tu kha hngal ko. Pathian duhning tu kha nung ko u. Nannih cu khualtlawng bantuk, pangpar bantuk, tichum bantuk, thladem bantuk, chikkhat te i ummi nan si caah hi chung te tu ah hin Bawipa hngal bu tein an sertu hna nan Pathian hngal bu tein nung ko hna nung ko ti kha Bawipa nih kan duhpiak mi si. Kha amah belte hi chungah Bible nih a huappi in kan chimpiak i hi chung hi ṭih a nung chinchin mi zeidah a si? Kan ral tin chinchin mi zeidah a si? Na thih caan le ka thih caan kan theih khawh lomi hi kan ral kan ralrin awk a biapi taktak mi an si. Kan nupa chung kan chuak ai kan ot ka in kum som kum 80 lawng ah na thi lai timi khi sai thu si selaw khi hlan vialte khi cu nun si selaw zawtfah um hlah selaw thi um hlah selaw zei ka ti la kan nun lam kong kan nun dingmi lamthluan chungah hin plan suai a fawi tuk lai. Kan tuah ding le kan nun ding le kan sining ruah chung i chim chung i khat ning tein nun i tuah kha a fawi tuk lai. Atu cu kum hlei kum hlei li kum hlei nga lawng ka si, tlangval no te ka si, nungak no te ka si. Ca cun duh kai nuam lai. Pakhat nak kan ti ko lai cu. Kha kum 20 le kum le kum 20 le kum 30 kar ahcun nupi va ka nei lai kan ti lai. Fa ka nei chung ka ser lai. Tangka ka kawl lai. Kum 10 le kai din lai ka thi ding cang caah. Kha ka thi lai si cang caah kum nga ti lo tang tu cu Bawipa ka bia cang lai. Kan ti lai cuti cun kan caan cu kan hmang ko lai. A nuam tuk hnga cu. A fawi tuk hnga la mu. Easy tuk hnga cu. Sihmanhsehlaw vawlei cungah hin Bible nih hitin a ti ko nain mino zong thi khawh a si, ngakchia zong thi khawh a si, upa zong thi khawh a si, mi ṭhawng zong thi khawh a si. Mah kha a poi taktak mi si. Cucaah cun hika hin Bible nih fiang tein kan chimhmi Job zong nih fiang tein a chimmi hi vawlei cungah hin taklawng kan chuah tung taklawng kan kir ṭhan lai tiah fiang tein Bible nih an kan ṭial piak i kei zong nih atu caan hrimhrim zong i ka rel ka chim bantuk hin a theimi vialte hodawt vialte hna na rianṭuannak ah siseh sipuazi na tuahnak ah siseh na tuak na tannak ah theihter chimh ṭhan ka duh cu a thiang lomi khua va khang hlah rian va ṭuan hlah tangka va kawl hlah mi nih zum lo awk tlak in na nun va hmang hlah Na chaw na va Pathian sin ka hmuhmi thluachuah an si timi a thiangmi te thluachuah vai ham. Cu ve bantukin nifatin na nunnak ah Bawipa thawngin ka nung timi fiang te vai hngal. I hngal ko sih. Nikhat khat cu hi vawlei in ka kal lai caah hi vawlei cungah hin zeitik ah ka kal lai ka hngalh lo caah Nitin ka nunnak hi Pathian hmai ah zohdawh tein ka nun a hau timi philh hna hlah usih. Cucaah cun hi vawlei cungah hin nu le va chungkhar kan i dawt a hau. Kan i dawt bantukin hi vawlei cungah hin a ṭhami Pathian duhning kar kan hlan a hau. Tuanbia kan ṭial hau. Cun ka hin tuzan lei ah theimi hodah vialte ka hin Timote chung ka van rel bantuk khan hi vawlei cung hin chuahpi mi kan nei lo. Kan chuahpi mi kan neih lo bantuk in kalpi ding zong kan nei ṭhiamṭhiam lo.